Kwega mbu na ba MC hati nabo nibabaasa kukora ebivure byabo bibe by'amaani munonga. So noreeba Bobi erizooba yaakora of course akafunamu ebintu byamuteganisa yahindura venue yaakora. Alright omurebi gutu wa Nkore Media TV ninyongyera okukwakira n'okukundira kimwe. Webare munonga kusubscribinga, webare kutambura naitwe, webare kutukunda, webare kusapotinga Wendy Beyazin ZJ Celeb Wambara. I said eh, whatever you want to know, whatever you want to see, I'm here to bring it. As Osman, We are here to support Western Uganda kandi we are here to build this industry together. Of course, right now as I speak, nyine Starboy Mbarara Boy, MC Kacheche, one of the best MCs here in Western Uganda, if not, if not the one who is topping. Yes, MC Kacheche, twashemererwa munonga okureeba ahari Nkore Media. Ninye nakira kuba ndi aha Nkore Media n'abakura MC Kacheche Mbarara Boy Mister Winner. Yabara. Yabara nako wakagitaho. Nikyo kikubanza munonga eh, yabara. Yabara yabara nikyo kiro right now. Mm. MC Kacheche nibigyenda bita nibigyenda bita? Ati ibi bintu tugyezaho turi omu hustle nokimanya nti we never stop. I know. Tukora day and night. Eh. I know. MC Kacheche wija kusupportinga MC eh, eh, MC mutahi wawe. Yeah, sure. MC Bob Chap Chap. What does it mean? What should we learn from this? Of course nokwega mbu Na ba MC hati nabo nibabaasa kukora ebivure byabo bibe by'amaani munonga. So noreeba Bobi erizooba yaakora of course akafunamu ebintu byamuteganisa yaahindura venue yaakora ki kwonka erizooba yaabaasa kukora ekivuru kyeye kandi I believe nyowe naamugambira naagamba nawe abaija nibo bantu be and I'm happy for him abantu abaija na next time naaza kweyongyeraho naguma nayongyeraho ahabw'okuba brand zoona nizikura. Eizooba ryatire yaaba yaafuna rukumi next time naakufuna 2000. Next time afune 3000. You don't wake up one day okakura okashanga ngu nofuna million emwe no. Yeah. You start down and grow big. In a way of building Western Uganda entertainment industry tugire ngu nitureba yes today it is MC, MC Bob Chap Chap tomorrow twine DJ Star St Android on 16th hit twineho Kunana twine Rithan barimu nibategeka tugire ngu ekiresire ba DJ na ba MC batandika kutegeka shows n'okugira ngu abeshongozi babaire inactive towards hosting shows. I know for that case buri M- buri muntu arimu nakora ekivuru right now ninga DJ ninga MC biine reasons wabwe ki nibakora ekivuru na n'omweshongozi naza kukora ekivuru aine enshonga zeye akireba so I believe Bob akaba aine enshonga ze ahabw'enki yakora ekivuru kye na n'ondijo yakora nawe aine nanka reasons ze ahabw'enki nakora ekivuru tinkuteekateeka ngu abeshongozi biitu babaire so weak or ninga banafuyemuko no Artists are very good nibarungi munonga kwonka na ba MCs na ba DJs nabo baine reasons zaabo nk'abantu ahabw'enki nibakora ebi nibakora. Wafuna ki noza kugambaho na Bob ogambeho na Kunana ogambeho na n'abandi boona na Lithan nibaza kukugambira enshonga zaabo ahabw'enki nibakora ebivura ebi. They have their reasons tutakumanya nkaitwe kwonka wababuuza nibabaasa kukugambira. Yes alright by the way abakutureeba ahari Nkore Media don't forget The one I'm having he is only 2 days old I think. Yeah. Happy birthday. Thank you so much. Akeerere ori akeerere. Ndi akaana kato emyaka nahika 12. Eh. Eh, I'm still virgin. Yesterday mbe ningambaho just 2 days back mbe ningambaho na MVP ya, then today kumbe ninga kuna ni following up pages yeye yagira ngu the only artist oyihire abantu boona ab'omu Western Uganda na international artist omweshongozi n'omwe wonka otakuheereze birthday wishes Roy G. I cannot blame anyone not celebrating me. These people have celebrated me every day. Ray G has celebrated me like every now and then. I've celebrated him, I'm celebrating every day. Nanye ine abantu abakuba baine birthday zabo nkabeba nk'omuntu because of my busy schedule. Probably could be busy, abeera busy. Nanye abantu abaingi ntakucelebratinga. Tikugira ngu tinkubenda, kwonka nimba ndi busy nk'omuntu. Ninyebwa, noza kuba ori eh hati nyine abampostinga erizooba kandi birthday eri ya yesterday, just bakibaka erizooba. Of course. So I don't believe Ray G mbangire ku, ku, na celebrating. Okupostinga omuntu aha Facebook ninga aha WhatsApp ninga nkahi, tikwo kucelebratinga omuntu. Nyine abanteerire esimu bakancelebratinga. MVP namanya nti Ray G ku yakuba yanteera esimu akangira happy birthday. Ninga Ninga yakumeetinga. eh, ninga nsinkyeka mobile money. You get ya? So I don't think there's any problem Ray G not wishing me when I'm celebrating abuziba kandi I'm celebrating buri izooba ni birthday wangye ni brother wangye is my friend. Ori omwe aha ba stakeholders ba music industry yitu na entertainment at large, industry ya Western Uganda. What are we lacking? Iwe, yes we are growing I see, Yeah, sure. Because I've been following our industry since I was young. Nindeeba we are growing. What are we lacking kuhika that level that we desire eki tukwegomba kuhikaho? Nyowe eki nkubaasa ku advisinga most of our people from the DJ, from the MCs naba n'abeshongozi baitu ba making sure ba keeping a unity kandi baaba nibakora emirimo yaabo ba making sure they are so creative. They are very creative. Kora ekintu, otakakora ekintu bakagira ngu bagyezaho kuba nk'oriya ninga naba nk'ogu. Just be you. Waaba ori Kakye ba Kakye, waaba ori nanka ba nanka, waaba ori Ray G be Ray G. Kandi ekindi twine kwekunda tukesapotinga. Kandi ekindi they should take their time. Abaana baingi nibarashinga. For us we've seen abaana baingi bakwirukanga bakaija bakevuga speed bakaheza bakagwa ebigo. So take your time mpora mpora. The problem most of these people naija nayenda abe nka Ray G in one day. Tokumanya ngu Ray G amazire obwire bwingahi akuraninga kuba Ray G. Tokumanya MC Kakyekye amazire obwire burikwingana ki akubuildinga ekintu kyeye. So most people come and they want to be Alberto, they want to be a rhythm selector. Kwonka these things are being built. You don't know how DJ Shield became to be DJ Shield or Eddie Kenzo. Wabuuza Kenzo naza kukugambira natandika mpola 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 mpola. So you work hard, be with discipline. Discipline is very key. Emicwe n'ekintu kikuru munonga. Abaana baingi ku arikufunamu ka hit ninga yakiteerateramu avimba oshanga nareeba buri omwe namureeba nka fara. Nyowe nimbareeba okwo omushanga ari omubara weena ayesherekire weena Atiireho ebikufiira omu masiki Abantu ekaija. bakuru tibakuruho bari omu byabo yakyenga so take your time waaba watiire hit ninga wakiteera be humble kunda abantu kandi spread love. Alright MC Kacheche ninkubuuza eki ahakuba ori stakeholder kandi ori more influential. Engyera ey'okugira ngu turugireyo these online things na blogging, Nkore Media, Mukiga TV, Western Media TV, twija twataho omu industry ya Western Uganda. Haine ekikumanyisa, haine ekigaitaho according to you otwireho kandi otwire nooreeba the growth of our industry haine ekikugaitaho ninga haine So ekikumanyisa? I'm going to be open. These are bloggers that have come, more especially the YouTubers. Nibakora omurimo gw'amaani munonga. Our industry baine missing abantu nk'abo. Ahabw'okuba twine talents nyingi, twine ba DJs barungi, twine ba MC barungi, twine abeshongozi barungi. We have so many good comedians. Abaana baitu babe batakufuna chance kufuna ba bloggers ba Kampala bakabihaho interviews ezi. Babe batakufuna omugisha bakafuna TV na radios kuba interview kwonka hati baine akagisha you guys are there. Yeah. Omu kubanza kandi ningamba na Amon, Councillor, Councillor Amon. Yeah. I was trying to advise him how to do things. Na niwe nimbaasa ku advisinga nk'omuntu. Yeah. Mwana mukora content ogu. Mic nimbaasa kugiteeka omuntu weena kwonka you're a moderator on this show. Yeah. Taka drivinga ebintu ebyo mostly in the negativity ninga bad energy kujuma abantu ninga otakajya mu YouTube yawe nekukura waaba nojuma munonga abantu notera munonga abantu. No. Mumuri abashomesa. Use this mic, use the YouTube, use your platforms mm. promoting abaana abo. Omuntu kare agambe mbu ogu n'omushuma ninga mugire nti aa ebi tibakugambira aha. Respect everyone. Ahabw'okuba buri muntu weena orikureeba okwe Eizina rye naaba arikoriire munonga. Iwe okukora YouTube yawe okaija okaza kujuma abantu okaza kunanka abantu niiwe wenka omuntu naaba nakusiisira nk'omuntu. But I'm happy of recent I'm seeing all your nyowe nimbireeba by the way ebintu byanyu. You guys are doing a good job mupromotinga abaana nimumoderatinga gye eki hakikize nikikwata layini mwagumizamu aho. Abantu ahabw'okuba nyowe nkahika Dubai I was in Dubai but I found these guys follow all of you guys. Nibafollowinga ebintu byanyu. Haine Mwine abaana ba followers haine bingi. abantu abari Dubai, abari za UK, abari za London. Some of you are going to travel. Noza kuba ori aho ori nk'iwe wankore aba Dubai bakweta oba ori aho ori Kansala Simon bamweta nibamwenda UK nibamwenda nkahi aze kukwata content. So waguma nokikora gye nimbaasa kukuha example ya ogu nibamweta SB4. SB4, SB4. YouTube egi content ekamutwara aheeru. Ojja Yeah. so kukwata content egi nk'egi yamutwara yaza Dubai yaza nkahi. Haza nimwe nimukibaasa nkaimwe aha kukikora okakwata content abantu bakamukunda bakakufollowinga okashanga watambura ensi zoona. This thing can make you move places. Yeah. Nyowe akazina kantambuize emyanya. I've Eh, moved to places, I've kureeba. been to so many places because of the mic. Niiwe YouTube yaawe egi nebaasa kukutwara omu myanya mingi munonga. Alright, twine MC Kacheche orikutureeba ari Nkore Media TV kandi Beyazini ZJ Celeb wa Mbarara. MC Kacheche twine akeshongoro keitu akasya Yabara from MC Kacheche featuring Spice Diana. Eh. Akeshongoro aka akeshongoro Akeshongoro first of all nyine album one mukimanya is called Yeah, Mbara, Mbara Mbara Boy Boy. album. So far Yabara is a track 3 of my album. Na munywani wangye Spice Diana. Bantu akeshongoro mwebare munonga mukakunzire abantu bakakunzire. Munonga. Ninfuna videos kuruga everywhere not just Mbara honka ninfuna abantu kuruga Kampala, Jinja, Mbale, Gulu, Ibanda, Rukungiri bakumpeza za videos. I've got people from Dubai, Qatar bakunsindikira videos ezi. Akeshongoro bakunzire mwebare munonga kukunda MC Kacheche. Kunda n'abaana baitu ba Western As Uganda. I speak itwe nitureeba collabos zaawe ibiri eya Spice Diana eya Roy G. Which one is big to you? Ah, wina n'ey'amaani gaayo. Wina. Wina egyo n'enkyamu. Wina ekakiteera. Wina n'enkyamu. Kwonka n'ezi nza kukiteera. Ahabw'okuba na wina tukagipushinga yaba ey'amaani munonga. Yeah. So. I know. Any last word you can give to your fans through our, our, our Nkore Media TV? Ah, ekinkwenda ku advisinga banywani bangye abari okwo abakutureeba, waaba ori omweshongozi ori omuyimbi, believe in yourself, noobaasa kukiteera. Na n'okusinga itwe ahabw'okuba itwe abakutusinga, haza n'abaana abakwija abarimu nibaija hati nabo nibabaasa kukiteera. But take your time, be creative, respect your friends, respect everyone. Kandi ekindi ebintu mubiteekemu ediini, muteekemu Ruhanga. When you look at my cap negambira God first. Buri kimwe kyona eki orakora okiteekemu Mukama. Nyowe tindi w'amaani because ndi w'amaani munonga kwonka ni Mukama. God has done things. Abantu nibabaasa kuteekateeka turi abayaayi. Nyowe ku ndikuruga aha nkataaha omuka, ekinkubaasa kukora ntakabyamire nimbanza naashaba. Na naaza kushohora ndikuruga owangye omuka kushohora kuza kukora emirimo yangye, nabwo ningaruka nshaba Mukama nyambe emirimo yangye etambure gye. So mushabe ahasigara nimbakunda munonga, muforowinge channel ya munywani wangye ogu Nkore na media. n'ez'abandi zoona abaana baitu mubaforowinge, content bariyo nibareetera kimwe ey'amaani. Mwebare kukunda MC Kacheche Mbara Boy Mister Winner. Boom! Yes, wewa webare munonga kutura ahari Nkore Media nanye ni Mbarara Boy MC Kacheche God First Beyazini ZJ Celeb wa Mbarara MC Nyina Kansara Amoni Asumani DM Swaga omu production. Ankole 21, let's go! Ankole 21, let's go! DJ Crystal. Thank you, Linkma, thank you. Aka n'akishikitu. Run this person and sing a session. Oh gosh, you want my Mindura. Let's go. Brand new spicy. Sembere. Hey. Yayimba atya? Let's go. Jesse. Avuga supindi paka Mbarara. Hey. Oba avuga paka Katete. Hey. Ono omwana yabala. Avuga supindi paka Katete. Let's go. The Big Bang. Let's go. Paka Pro. Western Uganda. Hey. Amazi. Eh. Eh. Champion. Eh. Champion. Pull it again, DJ. Pull it again. Pull it again. Big song, the big song. Sing yourself, champion Nikki. I love you, my man. Let's go. Yeah, man. Wakubeno. Yeah, man. Pressure, Nikki. Nikki, come on, come on. Pressure, come on, man. Pressure, Nikki. Yeah, man. Eh, eh. Yeah, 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 man. Akuya mbere. Akuya mbere. Go. Eh. Hey. Hey, very talented. Jikuwe. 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 Go. Go. Eh. Wakubeno. Hey. Nikki. Let's go. I love you, my man. Hey. Hey. Think about yourself, Mr. Kondo. Think about yourself first, man. Hey. Hey. Yeah. Let's go! One, two, three, let's go! Let's go! Papa bless you, bro. Let's go! Yebare! Yebare! Rero tweshongore. Ehe. Yee. Thank you. Yigamu. Blessings follow you. Yeah, winner, no. Winner. Winner. Mwaka. Ebi byeshogo byona binateera tebyakampani byeshogo byona bingi kandi mwayivibingaho mwanyumirwa. So mwebale munonga kutukunda, mwebale munonga kutuhagira, mwebale munonga. Me, I'm from Kabale right now na in show ya Radio Nkora Cruise FM kuko nabagira. I have my friend in Bara has a show nyine kugenda nkamuhagira natoroka stage nijaha to be with Bob Chap Chap. Buriya no muntu manyumba kuruzinga konka ogu ni munwani wanje ni Bob. I had to come through and support Bob, yeah. So right about now, just Antuga Mwembeho, it's time to go in for performances, then to go to wait for the day. Bob Chap Chap, the next guy coming on stage, aina kesho bano mukakunda munonga nimukagambagamba mwa muryokwe arasinda akore ki, arasinda akore ki, arasinda akore ki? CJ Champion, let's go. Akakuvulira omukazi mia. Different music, champion. Of five, Mr. DJ Bob Chap Chap. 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 Let's go. Bob Chap Chap. Well, I'm Dan MVP. Thank you, Dan MVP. Thank you, everybody. Baba Munonga. Bob Chap Chap winner. Let's go. Oyo winner, Bob Chap Chap. Eh.